Amen. Onke amalungu ebandla sime phezu kwawo njengabantu bebemkhokhela noma ngokuchitha imali zendlu yakho iphindela lenkonzo kodwa sangakwazi uyoma phezu kwawo isibiqale yagqibelisa ngifuna ukumemezela kuwo onke amarhamente abantu abakhonzayo ekuthini thethani nefemeli logamuntu esaphila mazinike inkonzo inxaxheba kwinkqubo yayo yokungcwaba ilungu mazinike inkonzo inxaxheba ingenelele kwizinto ezithile makabonga abantu athile ngicela loo nto sekunje ngamanye amaxesha ukuba thina abaphilayo asichazi ezifemelini zethu uba zenithi yafika kwinkonzo yam apha ekhaya ngoba xa ndingekhoyo mna bazangakwazi ukulawula ngoba ndizabe ndinanikazi ndingekho okwesibini mandize kuni incwadi kaJobi uthe uJobi ezifanele kwakhe nefama ngizakula ifemeli ebiyelwe nguThixo ekubonakala into ubusathana wayemane yongqubeka phaa kwaJobi kodwa engakwazi ngoba uThixo bebiyele wabona ubusathana okay oyena nto manje kuye nguThixo wathi uThixo umngqalile umkhonzi wami uJobi wathi uThixo phaa ehlabathini akukho unjengaye wathi uSathane ufanele ukuthi ngoba uyayazi umyeni ungafane nje ususela donga akubiyele ngaye ndingamenza akulahle uJobi uhlele ehlabathini akayazi ba kukho ingxoxo amen wathi uThixo hamba yiya awufika wenza yonke into ayithandayo nebona le nto yashela uJobi zizinto zangamabomu zizinto zangamabomu wafelwa yimfuyo wafelwa ngabantwana yonke into kodwa-ke ekugqibeleni wathi uJobi ndaphuma esizalweni sikamani uyabonakala kananjalo uba uyela ndiwayo uthi ke ngoku ezinto ndinazo ngiyawophe bendinikile nguye lozithathayo kodwa sekunjalo uthi lona igama likaYehova nani tshoni khawuvule nto ke sifumane incwadi yethu ibhalwe incwadi kaSamueli wokuqala esahlukweni se-16 sizawuqala ukufunda kulaa mqolo owesixhenxe iphepha lembhayibhile ndiphetheyo ngamakhulu 3:2 isihloko sendaba uSamueli uthambisa uDavide abe ngukumkani ivesi yesixhenxe wathi uYehova kuSamueli musa ukukhangela imbonakalo nokuphakama kwesithombe sakhe ngokuba ndimcekisile andikhangeli njengokukhangela komuntu ngokuba umntu ukhangela umphandle uYehova ukhangela inhliziyo inkonzo lokufunda kwesizwayo ngokuna bona phakathi wona ngesathuko sokuqala ngevesi ka-43 uthi uPhilip kuNathaniel lo uYesu wabhala ngaye emthethweni kwanabaprofethi uYesu waseNazaretha thina simfumene uyabuza omnye inakona into elungileyo uphume eNazaretha impendulo zobona ithi impendulo zobona nxa esiza kuNathaniel ezobona lento kuthiwa makazoyibona uthi ithi inkosi nankuya umSirayeli onyaniso engekho nkohliso kuyo uyabuza uba undazi ngani na nkosi ithi impendulo phambi kwabo uPhilip akubize xa ndibona uhleli phansi komthi womkhiwane ndandibona into bangabantu bekelilizwe tata uMakhalane siphila kwixesha labantu abagada ubomi babanye abantu
Samuel mna Yehova andizijonge izinto ngendlela abantu abasijonga ngayo. Hey, kubushumayela ixesha limkile. Ngoba kukho abantu abajongela phansi. Bensenzela uba kule platform yabantu ababhetele ngayo. Kukho abantu abajonga abantu ababhetele kunabanye abantu. Kodwa bensenzela uba kule platform uyazi uba uyawava uThixo akajongi ngale ndlela thina abantu esikhangela ngayo. Ngoba abantu bakhangela ukuphanda, ukanti uyawuva ukhangela endifuna ukuthi kuni noba abanye umama uMphemba bebemjonga kodwa namhlanje uThixo wayifihla lo ngoba nathi inkonzo yakhe intle. Kukho ke into eyingozi endifuna abantu bayijonge. uJuda wafika kuYesu wamanga, kanti emanga nje uthi nguye. Uyawuva uThixo akazikhangela izinto ngendlela thina abantu esizikhangela ngayo. Yena uThixo ujonga ngendlela eyahlukileyo. Bazalwane basintanda, ndifuna ukuthi ngaloo mazwi uBishop uthi mfundisi ukumbela andikwazi ndinentloni noba wenze ufefe kodwa manyuzayo ndifuna ukuthi kuni izikali igqibelise lokubekubani esingamzwanisi. Izikali igqibelise makabonga abangathi bendizamile amalinge phezulu ngabangati andifike ngentsimbi yathoba ndafowunela uBishop Njike bawunjike makesijije le nto makabonga abangathi kodwa kubakho ixesha lokumtyholi aphumelele. Kubakho ixesha lokumtyholi aphumelele. uNaboti wathi ngenxa kamtyholi kwakwinqumba yomhlaba ekuthiwa ingcwaba kaNaboti ngenxa yokuphumelela kwecebo lomtyholi. Kodwa kathula uThixo esisho kumntwana wakhe uthatha izithile zikaNaboti wathi uThixo ubulelena wathabatha nazo endaweni eziqaphele kuyo izinja igazi likaNaboti wathi nelanga thuthuzekani sasathi umkile umama uMphemba. Xa sifika phaa esibhedlele sayibona intombi xa siyibiza noBishop efuna usabela phofu efuna lo makabonga abantu kaThixo. Yebo bazalwane ukufa kuyasiqheqhela. Makabonga abantu kaThixo. Masilungise noba ke ndinendawo ngakuwe mama ungwemla ngoku ndithi inkolo ngoba ndihambi kusasa ndizadeka. Makabonga abantu kaThixo. Namhlanje ungomgezela umntu kodwa kukho ingomso ongalazi uba liphetheleni. Namhlanje ungamhleka umntu kube kubukelwe yini kodwa kukho ikusasa ongalazi uba liphetheleni. Ungamhleka umntu namhlanje kuba mhlawumbe engaphangeli kodwa kukho ikusasa ongalazi uba liphetheleni. Makabonga abantu kaThixo. Makabonga abantu kaThixo. Zama ukucela mazwi igqithile le nto. Makabonga abantu kaThixo. Kule vezayo sibheke eqoqothana intombi kaNomlandleni ile makabonga abantu kaThixo nayo siyothi thuthuzelekani akuhlanga ngehlile. Nimxolele mosibambunga mntwana makabonga abantu kaThixo. Kwexesha siphila kulo kanza kuhlala phansi khona ndifika tata uMakhala ndiyathandaza. Isizathu esibanga uba ndithandaza uyazi into ndixabana no-Archbishop siqabana nothi siqabane phofu baxabana abantu benkonzo khakubakho ukungaboni ngasonye. Ndinathi he ndiqunjelwa ngubaba umtheliswa nje makabonga kanti utata othi sitshefa abanye nabanye ngoba ndilwe nalo iintshaba zam zitheni zanithi siphila loo nto. Abanye belitshaba lakho kodwa umazi uba umenzeni. Mandizaziseke ndingumfundisi kweli bani ndingumfundisi uNtshelu osidluko sakhe nguMvulane uBhayi
Kosa ngomveni wenu. Uyayi kodwa yathutha lo. Alright. Andizofizika. Kodwa abantwana. Makabuka madala. Egameni lenkosi yethu Yesu Kristu. Mandilivalele iBishop. Ukwenzela usiqukumbelele lenkonzo kaMama uMphemba. NgoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Kanti vuka abantu khawuthi noNtombi. Khawuthi umama lo. Khawuthi lo mhlaba uyazamazana. Nomhlaba